Са сшәаӡом. Са сшәаӡом абри еиԥш аҵеицәа ҳамоу, абри еиԥш, избанзар, ҳара ҳадгьыл ҳақәгылоу, удгьыл уқәгыланы иҭурҟьар, аҭыԥ ҭурҟьаргьы аӷа ихы иҭашәоит. Аԥсуа поет Владимир Ахиба 85 шықәса ихыҵра иазаҳкуеит ари аинтервиу. Ҳаицәажәара иалагӡаны, хымԥада, ҳазааҭгылоит иԥсҭазаара, ирҿиаратә мҩа, илитературатә ҭынха. Ҳазлалагарц исҭаху абри атемоуп. Иара ирҿиамҭақәа реизгаҟны аԥхьажәаҿы Рауль Лашәриа иҩуеит Владимир Ахиба аӡыргара дашьҭаӡамызт ҳәа, зынӡа ихахьгьы иааигаӡомызт ҳәа. Иахьатәи аамҭала ҳахәаԥшуазар, маҷк уамашәа иубаратәы иҟоуп, избанзар иахьатәи ҳаамҭа азыҳәан аӡыргара, нас ус уҳәар ауеит, зегьы ирыцкуп ҳәа, ахӡыргарагьы уахь иналаҵаны даара бзиа иаабоит асоциалтә ҳақәа рҿы, егьи зҳәаз еиԥш. Шәгәы ишԥаанаго, абри иахьа дыҟазҭгьы, иахьа иаԥҵамҭақәа ԥиҵозҭгьы, Владимир Ахиба аӡыргара дашьҭалозу? Дышԥаҟалоз? Шәгәы ишԥаанаго? Насгьы иара абри иҟазшьа ҷыда мзызс иамази шәгәанала? Иҳанаҳәо иара. Са сгәы излаанаго ала, иахьа абри аӡыргара информациатә еилашыҩкра ду ицо агьу далагылазҭгьы Владимир Ахиба, уи маҷк дацәыхарахон ҳәа. Избанзар, иара иҟазшьагьы хаҭала, иара иԥсуа менталитет уҳәама, иҟазшьа, ихәыцшьа, ихымҩаԥгашьа, иажәеинраалақәа рҟазшьа, иажәеинраалақәа рфилософиа зегьы абри адунеитә цивилизациа, абри хәыҷык акультура иаҿагылоу ацивилизациақәа ами, убырҭ иаргьы ҩныҵҟала издызымкылоз уаҩын. Иара абри аԥсабара дшашаз убыс дыҟан. Нас иара џьара иазгәасҭеит ибаҩхатәреи абри исахьаркыратә цәалашәареи интуициеи русеицуроуп иара ипоезиа ҳаракны изыргылаз. Ани арационализм аныҟоу хшыҩла мацара еибарку апоезиа, усгьы ами уажәы Рильке ҳәа аӡә дыҟоуп, иудыруеит, Австриатәи апоет. Уи даара бзиа ибаны уиԥхьар ҟалоит, аха уааԥсоит лассы. Избанзар, убыс убриаҟара ахшыҩзцарақәа, ассоциациақәа ыҟоуп, абри аинтеллектуалтә поезиа уахәаҽуеит. Вова итәы, уажә Рильке дабоу, Вова дабоу, аха зегь акоуп, поетцәа зегьы хәыҷык ассоциациак рыбжьами. Вова иажәеинраалақәа уанрыԥхьо, абри аҳауа уалоушәа, аҳауа лбааудошәа, ашьха ҳауа лбааудошәа уарыцқьоит. Укәеикәеиуа ҟанаҵоит, избанзар, абри иара ицәанырра иҵанаҳәаз Жәындәрыԥшь ашьыжь иҩны даадәылҵны, убра хәы днықәгыланы ииҳәаз еиԥшушәа иҟоуп. Убри мыӡӡакәа еиқәирхеит иара ипоезиаҿы, иԥсабара, иԥсадгьыл, убра хыԥсҭа дхыԥшыло, агьиуа, аха закә философиоузеи ирҿиаз, уи нас ҳалацәажәозар акәхап, закә жәеинраалақәоузеи ирҿиаз, Рауль Лашәриа ҳәа поет ажәеинраала Вова Ахьиба иалкаау аҿы аԥхьажәа зҩыз ишиҳәо, ҵәымаӷк џьара ашьҭамҭа умбаӡо аҩны зыргылаз ҳәа акы иҳәан еиԥш, убыс аҟаҵашьа идыруан. Идырны иҟаиҵазҭгьы иалҵӡомызт. Идырымкәа, урҭқәа дырзымхәыцӡакәа, игәы-иԥсы иҵанаҳәаны иҟаиҵаз апоезиоуп иахьа ҳара хашҭра ақәымкәа лассы-ласс ҳазыхынҳәлан, даҽа Иԥсы иахылҵуан уҳәар ауеит, ус ами? Аи. Иацакрацәҵома? Владимир Ахиба, аиашаз, абаҩхатәра бзиа змаз поетын, ахӡыргара дашьҭаӡамызт. Избанзар, абаҩхатәра змоу апоет ду ашәҟәыҩҩы ахӡыргара аха имаӡам. Уи аҳауа далоуп, уи адгьыл дықәуп, уи дызхәыцуа, иҟаиҵо, ииҩуа зегьы убриаҟара иҽаҭаны иҩуан, уаҳа акгьы ибаӡомызт. Уҳәар ауеит, ус дпоет мацаран, апоезиа ада, уи сара исымбацызт Владимир Ахиба еизара дук аҿы дықәгыло, еиԥылара, апоетцәа ахьнеиуаз ус днеиуан, ажәеинраалақәа даԥхьон, аха егьыс џьаргьы акгьы иҽалаирхәӡомызт уи, апоезиа мацара иҽаҭаны адәы дықәын. Уҳәар ауеит, апоезиа мҵәыжәҩақәа иман, хыхьынтәи анцәа дихылаԥшуан, ауап анцәа иҵеиҳәозҭгьы иааиҩуаз, иааиҵоз зегьы, избанзар анцәа иҟынтәи иаашьҭыз поетын. Владимир Ахиба имоуп абас еиԥш ацәаҳәақәа: «Сқьашана ианышәҵа, ашәаҳәаҩ агәыбылҩы, аамҭак икыднаҟьаз, иццышәхыз ибылны» ҳәа. Абас иҩыртә еиԥш дзықәшәахьазеи иԥсҭазаараҿы, ижәдыруа афактқәа, аҭоурыхқәа ҳзеиҭашәҳәар сҭахын. Ихәыҷра аахыс, анаҩс, иԥсҭазаараҿы ипоезиа ишԥаныԥши убарҭ ахҭысқәа, ижәдыруа аҿынтәи? Ипоезиа, ихатә ԥсҭазааратә дунеи, ихатәы уаҩытәыҩсатә знеишьақәа, ус ишиашоу ииаганы акәымкәа, аха зегь акоуп, анс акәу, арс џьара иавтоԥсихологиатә мотивқәа умбар залшаӡом иара. Иара ихаҿра, иара иҟазшьа, иара ииндивидуалра. Аха егьа ус акәзаргь, зны-зынла иԥхьан ишаҳҳәаз еиԥш, убыс ихы иақәиҭитуеит, ажәеинраала, иаҳҳәап, ара игәашәҭазар акәхап, иажәеинраалақәа иреиӷьқәоу рыӡбахә анаҳҳәо, абни 12-ҩык ҳәа акы имами? Аӡӷабцәа ирызкны, имифологиоушәа, иреалтәушәа акалашәа иҟоуп иара. Гәаҩа дук сынҭысны, ҿаҩа-мҩала сцон, 12 хәык сырхысны, слеиҩеиуа сеимдон ҳәа далагоит. Ус абас асахьа аԥиҵоит иаразнакала. Уа 12-шәк ҭыскымзи, 12 хәы рҿы иԥшаан, уа 12 лаф шысхымзи, рыжәаҩагьы хаан ҳәа дышнеиуа, нас аҵыхәтәаны гәаҩа дук сынҭысын, ҿаҩа-мҩала сцон, 12 хәы сырхысын, рыжәаҩаӡәк дызгон, иҳәеит. Изхиҳәаауеи абри зегьы, абас абасҟатәи аамҭа, абасҟатәи еиқәыԥхьаӡара шуҳәо, нас иџьашьахәы уззыԥшӡам хаҿсахьаҿык иаакылигоит, ус иҟоуп. Уи ани Валери Бриусовгьы иҩуан, еинымаалошәа иубо, аконтраст зыбжьошәа иубо, абарҭ, абри апоезиа жәеинраалак аҿы абарҭ ахаҿсахьақәа еинраалашьас ироуз ҳәа зынӡаск узқәымгәыӷӡо, угәы ззымҩаӡо, џьарак иааибуа аконтекстк аҿы раҟаҵара, убри ҟазара дууп, убри злаз аӡәы иакәын иара, 12-ҩык аӡӷабцәа ааицгәасҭан срытҟәеит, 12-ҩык аӡӷабцәа сааимаркын срыпҟеит ҳәа. Архәмарра, ажәа архәмарра, ацәымшәара, хәыцԥхьаӡа ашәҭыцқәа срышьҭамларц азы, хәыцԥхьаӡа ашәҭ ссирқәа ҿысымхларц азы ҳәа. Абри хәыҷык иџьоушьартә иҟоуп, иара афольклоргьы угәаланаршәоит. Избанзар, иара Ахьиба ихәыцра, исахьаркыратә хәыцра афольклоризм мҩашьаӡом. Аха афольклоризм џьара-џьара поетцәақәак ишыҟарҵо еиԥш, афольклор аҟынтәи ажәа Абрыскьыл ихьӡ ҳәаны, мамзаргьы Нарҭ Сасрыҟәа, мамзаргьы Саҭанеи Гәашьа ҳәа акәымкәа, Гәында Ԥшӡа ҳәа акәымкәа, ахылҟьа-ҿылҟьа, афольклор абни агьама, афольклор ахаара-бзаара иамаз, иара ҽакала ихы-игәы иҭыжьны, зынӡаск урҭ афольклор иадҳәалоу ахаҿсахьақәа рымхьӡ мҳәаӡакәа, афольклори алитературеи реилаҵәара, реизааигәахара зынӡаск иумбаӡо, абас алацәыргашьа дақәшәон. Абас имоуп иара. Ус угәы иаанагоит азыказы аԥсабара, ашьыжь, ашәаԥшь, ашьыжь шәаԥшь, хәылԥ шәаԥшь ҳәа апоет илеиԥш зыдхало асахьақәа, абри мацара акәума, абри апеизажтә лирикагьы абри аума еиҳарак Ахьиба илитературатә дунеи, исахьаркыратә дунеи ихадараны иамоу ҳәа угәы ишаанаго акәымкәа, зынӡаск убыс ушьҭихуеит ҳаракырак ахь, философиатә ҳаракырак ахь. Уара иԥхьан сзыԥхьоз Вова Ахьиба иакәӡами, абра абриатәи, абри абас ала дазеиԥшылкаа, философиатә лкаас, лирикатә ҟазшьала ҳәашьа дызлақәшәеи уҳәа жәеинраалан иаацәырҵуеит, иаҳҳәап, «Адунеи азхәыцра». Ҳаҩсҭаагь дыҟоуп, уи духьӡашт, иҳәеит, ҩысҭаас иҟоу уи дуаҩуп, иҳәеит, амаалықь дыҟоуп, уи уибашт, иҳәеит, маалықьс иҟоугьы дуаҩԥсуп, иҳәеит. Адунеи дад абас ишоуп, иҳәеит, џьара имырхәагоуп, џьара иԥшоуп, иҳәеит, адунеи дад абас ишоуп, иҳәеит, џьара излоуп дад, џьара ишоуп, иҳәеит, адунеи зегь дад иуаароуп, иҳәеит, адунеи аҿы иҟоу дад ҿароуп, иҳәеит, уахьынӡаҟоу дад қәԥароуп, иҳәеит, уанаҵахеи дад цәгьароуп, иҳәеит. Цәгьароуп уанаҵаха, иахьа ҳанаҵаха, ԥсроуп, ҳамԥсаразы ақәԥара аҭахуп. Шәахәаԥш, ирхәмаршәа иааӡоуп арагьы. Нас иашоуп иҳәеит, илашоуп иҳәеит, егьи ҳәа аҩныҵҟатәи арифмақәагьы ихы иаирхәоит. Даара ибеиоуп иара шьҭыбжьтәи рхиашьала ажәеинраала. Еихышәшәа-еиҵышәшәа, еихышәшәа-еиҵышәшәа, аҩныҵҟалагьы ани адәахьтәи арифмақәа ракәымкәа, аҩныҵҟатәи арифмақәа ҳәагьы ыҟами, урҭгьы ҟаиҵеит. Ҳара иҟазҵо абни апоезиа кәамаҵама бзиаӡаны издыруа, атехника ӷәӷәаӡаны издыруа иҟоуп поетцәақәак, аҟазацәа дуӡӡақәа. Аха урҭ дызхысыз, идзырҵаз атеориа иара имаӡамкәа, дара даарыҵамхо аҟаҵашьа идыруан убыс ажәеинраала ачаԥашьа. Аха иаҳәо шәазхәыц, уи ачаԥашьа ауп ҳазҿу, аха шаҟа ҵакы ӷәӷәоу, шаҟа философиа аҵоу, азеиԥш уаҩытәыҩсатә проблема дуӡӡақәа абас х-строфак ирылагӡаны афилософиатә жәеинраала аганы ҳаԥхьа ишьҭеиҵеит. Насгьы афилософиатә жәеинраала аԥхьара уархьанҭоит, ари зынӡа имариоуп аԥхьара. Мариоуп. Абас иаақәоугьы имоуп. Анатоли Ианкәа-иԥа иара иажәеинраалак аҿы ус иҳәоит, саб сыла дшабоз дыршьит ҳәа. Убри ахҭысоума, егьырҭ ахҭысқәа роума, иара иԥсҭазаара, игәабзиара, ҷыдала иаҳҳәозар, нас ирҿиамҭақәа ишԥарнаԥши абарҭ ахҭысқәа? Ижәдыруеи? Владимир даара аԥсҭазаараҿ дшыхәыҷӡаз акыр иалаԥшыз, акыр зхызгаз уаҩуп, иҭаацәа зегьы 37 шықәса рзыҳәа ихырҵеит. Урҭ зегь дышхәыҷӡаз, иара дышхәыҷӡаз ила иабеит. Ари хьаас даара ишьҭихит, аха иара убри ахьаа дазмыртәаӡеит, убри шаҟа хьаа иоуаз аҟара, убри аҟара иара ибаҩхатәра арцәқәырԥеит, ибаҩхатәра иазеиӷьхеит уҳәар ҟалозар. Урыс жәаԥҟак ауп, шәҟәыҩҩык иҩит: «Человек как кирпич, зажигаясь, твердеет» ҳәа. Дыӷәӷәахеит абри ақьырмыт еиԥш, шаҟа дыблыз аҟара убри аҟара дыӷәӷәахеит, иҩымҭақәа дарџьбареит, иҩымҭақәа ирныԥшит. Уи иара иҩымҭақәа рҿгьы иҳәоит, иара ажәеинраалакгьы имоуп, «Сара Бериа ицәынхаз» ҳәа. Иара аӡә заҵәык дынхеит иҭаацәа рҟынтәи, егьырҭ зегьы 37 шықәса иагеит. Са сазхәыцуеит, Сталин иҟаиҵаз, Сталин дызҿыз анырҳәо, агенералцәа иишьыз ртәы анырҳәо, Блабырхы ақыҭан иналаланы уахык, уахык мацара 25-ҩык Барцыц аалганы аухаҵәҟьа иршьит. Урҭ аԥсуаҵас ихәыцуаз ракәын, урҭ ажәа бзиа зҵаз ракәын. Уи ижәларгьы ԥыҭҩык ишьит, аха урҭ шьаҭанкыла ҳақәхар акәын изҿу, иахьагьы изҿу иароуп. Ҳцәыҵагәан ҳрыман, адунеи ҳаздырӡомызт. Иаха абра адепутатцәа рықәгылара сазыӡырҩуан. Ушьҭа адунеи ҳаԥсы зҭоу раҳаит, агәыӷра сымоуп аиааира шааго. Баҩхатәра бзиа змаз апоет, иԥхьан ишысҳәаз еиԥш, дарџьбареит, ишьапы дықәнаргылеит, заа дшәит, заа дшәит, ахәыҷы иимбашаз ибеит, ишьҭикааит, игәаҿы инеит. Иара насгьы апоезиаҿы, иара алитератураҿы ажәеинраала жанр дҭымҵӡеит. Прозаҿгьы егьимҩит, статиакгьы егьимҩит, абри иажәеинраалаҿы, ипоезиаҿы убра дыцәқәырԥеит иӷәӷәаӡаны. Убраҟа абарҭ ихьаақәагьы, игәалақәагьы, игәырӷьарагьы ибзиаӡаны. Ԥсҭазаарас имаз апоезиа акәын, иашаз. Ԥсҭазаарас имаз апоезиа акәын. Игәгьы бзиамызт, иара чымазара дыхҭакны даман рыцҳагьы, аха абри апоезиа уахгьы-ҽынгьы, абри ажәеинраала аҩра, аԥхьара, дагьаԥхьон ибзиан иара, данаацәырҵлак, угәалашәоша, иаԥхьашьа иманерак иман иара абас, гәылшанӡамкәа даацәырҵны, иссиршәа даԥхьон. Насгьы Аиеи, абри саҭамзааит, аҩымҭақәа реизгаҟны, аҵыхәтәа ажәаҟны Енвер Ажьеибагьы иҳәоит убри. Абас ажәеинраалақәа данрыԥхьоз, аӡәы диԥырхагамхандаз ҳәа, абас агәаанагара цәанырра сызцәырҵуан иҳәеит, даԥхьаландаз ҳәа, аемоциа аҵаҵаны Гина ишиҳәоз иара. Насгьы иара ажәеинраалақәа Нас шьоукы-шьоукы ишаҟарҵо еиԥш, ашьыжь днатәаны, астол аҿы ма уаха ҵхыбжьон дтәан акәӡамызт. Амҩа дшаныз иҩуан, атроллеибус дшҭаз иҩуан, автобус, апроспект дшаныз иҩуан, нас амҩан данаауԥылалак, ус умоума, уеилахоума ҳәа дҵааӡомызт, уааи, жәеинраалак сузаԥхьоит иҳәон. Апроспект ҳанаргылан, егьараан иажәеинраалақәа ҿырҳәала дрыԥхьахьан, насгьы иажәеинраалақәа шамахак зегьы ҿырҳәала идыруан. Избанзар, абри ала иԥсы ҭан иара, апоезиала, иажәеинраалақәа рыла иԥсы ҭан, абри Есенин дшааз еиԥш, Рубцов дшааз еиԥш. Иара иахьынӡаздыруа, егьырҭ апоетцәагьы ражәеинраалақәагьы абас ҿырҳәала иҳәон. Егьырҭгьы ражәеинраалақәа иҳәон, иара итәқәа шамаха зегьы абри иаалукааша, абра Енвер Ажьиба еиқәиршәаз ашәҟәаҿы сахәаԥшуа, иаалукааша иажәеинраалақәа зегьы ҿырҳәала идыруан. Акырынтә апоезиатә хәылԥазқәа рҿы, аиқәшәарақәа рҿы ажәеинраалақәа ҳаицрыԥхьахьан. Платон Бебиеи Владимир Ахьибеи рышьҭахьы ажәеинраала аԥхьара цәгьан, избанзар, убриаҟара бзиа ирбон, иахьнеиуаз абарҭ аҩыџьагьы убриаҟара ргәы ркуан азыӡырҩцәа раԥхьашьала, ринтонациала. Ииашаҵәҟьаны ари поет дуун, поет бзиан, акызаҵәык ҳара иҳахәҭоу, ҳара иҳауалу ас еиԥш иҟоу апоет иреиӷьӡоу иажәеинраалақәа аԥхьаҩ иахь инаган аԥхьаҩцәа рыларҵәара. Убри зегь раԥхьа иҳаргылароуп. Абра уаԥхьан Владимир дзыԥхьоз ажәеинраала уи шедевруп, 12-ҩык аӡӷабцәа ҳәа иҟоу, абри иара иԥсы нҭаз, усҟан иареи сареи акырынтә аицықәгылара ҳақәшәахьан, иара абри ажәеинраала даԥхьон, сара ажәеинраала иалсхыз апародиа саԥхьон. Дахлафны зны иҳәахьан, са саҵкыс ибзианы иҩит апародиа ҳәа. Убри апародиа шәзаԥхьар сҭахуп, избанзар иара бзиа ибон. Апародиа иахьӡуп «Сҭакәажә лоуп сызтәу». 12-ҩык аӡӷабцәа ааисӡгәасҭан срытҟәеит, 12-ҩык аӡӷабцәа сааимаркын срыпҟеит. Владимир Ахьиба. Гәаҩа дук сынҭаркит аӡӷабцәа срыпҟарц, изури, сыхҭаркит, исмырҟьацыц ашьац, рыбла ӷрақәа кылырцеит исамхафазшәа рхәы, сдырӷыӷкырц аҵәы сыларҵеит, илыхҟьама уԥш шәахәы? Шәа шәахьымӡеит сыҷкәынра, амшын еиԥш сқьаф анҭаз, знык ахықәахь снықәлара ижәдыруоу шәшаԥсаз. Уи ҳара иабаҳҭаху, иаҳагь ҳгәы ԥнажәоит, агәаҩа ду аубахҭаху, уаҳзыкәашар уцоит. Ех, скәашап наныкьара, санаалароуп сзықәшәаз, сахәом урҭ рыршәыкьара, сҭаркит рмацәаз. Аха сшьацәкьара снықәгылар, афархьҩ еиԥш иԥыҵәҵәоит, ишԥазуеи сгәы кыдгылар, акыркыр иччоит. Убасҟан ацәа салҵызшәа, сқәыԥшхан сааихыккеит, суҭра иҭалаз ӷацқәоушәа срыҵаҟьт акакеит. Снеиуеит сара гәаҩала, издыруеит иахьцатәу, ишәҭахызаргь шәарҭ шәысхаҩала, сҭакәажә лоуп сызтәу. Ҭабуп, ҭабуп. Иажәеинраалақәа реизгара аԥхьатәи ашәҟәы «Еихызгоит сшьаҿа» ҭыҵит 1971 шықәсазы Аҟәа. Ишԥарыдыркылеи акритикцәа, апоезиа бзиа избо аԥхьаҩцәа? Иаҳҳәарц ҳалшома, деицгәарҭеит поетк иаҳасабала ҳәа? Ишԥашәгәалашәо убри аамҭа? Музеила сгәалашәо ала, Владимир Ахьиба ицәырҵра ус уаҩы илаԥш иҵамшәакәа, акритикцәа, ашәҟәыҩҩцәа, алитературатә дунеи иалахәу ауааԥсыра ирызгәамҭакәа инхеит ҳәа узҳәаӡом, избанзар урҭ аԥсуа поезиа зегьы угозаргьы, аклассикатә ԥышәа ҳамоуп, атрадициатә поезиа, иахьатәи аҿыцқәа, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа ами ҳпоезиаҿгьы, дрылукаартә иаразнак иубартә иҟалеит. Иара ихәыцшьа акультура, иажәеинраалақәа рҿы, иаҳҳәап, ахаҿсахьа, иара азнагашьа, аформа, нас абри Владимир Аҵнариа астатиа иҩит, Владимир Аҵнариа, шамахамзар, ус аӡәы иажәеинраалақәа реизга ҭыҵма, ҽак ҟалама, хҭыск ҟалама, иналукааша аҟазшьа змаз акәын дзыхцәажәоз. Даара игәамԥхакәа аӡәгьы иҩымҭа дахцәажәаӡомызт. Мамзаргьы, анигәамԥхагьы, уигьы уи иазкынгьы иҩуан. Аҟамчгьы иҟьон. Аҟамчгьы иҟьон. Аха Вова иҿы абни ԥхьанӡа зыӡбахә ҳамаз илирика агәеисыбжь, иаҵаз ахаара-бзаара, ахьаа, агәҭыха, аха игәыԥҵәагамкәа, аԥхьаҩ игәы кыднахуа акәымкәа, еилыжьжьаауа сахьаркырала ианыҟаиҵо, гәамҭашьа амаӡамызт, урҭқәа зегьы ибеит иара Арӡын Ариа астатиа иҩит иара изкны. Иара Ахьиба Владимир Аӡын Ариа уахь ҳәагьы имоуп ажәеинраала. Ааи, уигьы имоуп. Нас саргьы изҩит, илирика иазкны астатиа ажурнал «Алашара» ианысҵеит, егьит, астатиақәа аан, иҵегь изыҩқәаз ауп, Мушьни Лашәриагь џьара дихцәажәоит, аха зегьы еицгәарҭо убри ауп ихцәажәақәахьоугьы. Абни наблюдательность ҳәа акрымҳәо аурыс литератураҿы ауаҩы абна иахьа амра ԥхоит, икаххаа амш ыҟоуп, нахьхьи ашьхақәа Аҟәа иахчынгыло џьара схәыҷык рықәуп, егьиуп. Абри асахьаҭыхҩы игәеиҭоит иаразнак, имольберт кны дангыло, илаԥш иҵашәоит аԥшӡара. Абни зегь рылаԥш иҵамшәо акы. Зегь ԥшӡоуп, ихазыноуп, ишәҭыкакаҷуп, аха убри ашәҭкакаҷраҿы шәҭыцк аликаауеит. Асахьаҭыхҩы, апоетгьы убыс акы аликаауазароуп, ҷыдала акы алкааны азнагашьа дақәшәазароуп. Убыс иааз поетын Ахьиба, иаҳҳәап, «Адац» ҳәа жәеинраалак имоуп, идуӡӡам, иара шәагаала имаҷуп, аха шәахәаԥш ишыҟаҵо. Амра ацыԥхьаны сҿаԥса, аԥсабара акәа сҭоуп, аӡын ихышәҭыз аҳәаса снаҩсан амҩаҿы ишьҭоуп. Иахьышьҭоугьы ишәҭит, ибзоуп, ашьхыц алыҩуеит еивас. Уаҟа дац заҵә саҿҳәароуп, адгьыл иалымҵыкәа инхаз, схәыцуеит адгьыл са сгәыкны, сылаԥш амреиԥш иахаԥхап, ос каҳауазаргь мышкы зны, дацк исзалоу сеиқәнархап, иҳәеит. Абни абҳәасеи икаҳаит, аха иахькаҳазгьы ашәҭра иаҿуп. Абас ҟаларгьы саргьы абни еиԥш хәыҷык сыԥсҭазаара угәалазыршәаша шәҭык-гьык, џьара шәҭыкакаҷрак, агьык ҳәа уахь ирхот, уахь аиҿырԥшра ҟаиҵот, дақәшәангьы иҟаиҵот. Ус шаҟа хкы имоу убас аиҿырԥшрақәа аԥсабареи ауаҩи, ауаҩи аԥсабареи реизыҟазаашьоуп иара афилософиа дугьы зхылҿиаауа адунеи аҿы. Убырҭқәа абни лаԥшыҵарыла агәаҭара, аԥшӡара агәынкылара, аԥшӡара агәынкылара, ауаҩы игәы нызкы, игәаҿы инеиша, иԥсаҿы инеиша алԥааны, асахьаҭыхҩы аҿыханҵаҩ ишааиҵо еиԥш, абас ақьаад арбара, убри зықәҿиоз уаҩын Ахьиба. Нас иаҳҳәап, абри ишәгәалашәоит, аамҭак азыҳәан Омар Беигәа раԥхьаӡа абрахь данааз, Омар Беигәеи Орҳан Ашамбеи раԥхьа игылан аделегациа ду ааит 75 шықәса рзыҳәан Аԥсныҟа. Ихҭыс дуун иҟамлаз егьиз, зегьы рыбжьы ақәдыргеит убри, ани Омар итәы, иаҳауеи ԥсеивгарак егьи ҳәа ииҩқәоз абри, иаҳҳәап, ҟазшьа, емоциа аазныԥшқәоз, убырҭ рыбжьы рықәзыргаз рацәоуп, Кьыршьал Чачхалиа имоуп, убри ижанрхеит ҳа ҳҿы, Омари аԥсуа шәҟәыҩҩцәеи ирыбжьысуаз ашәҟәқәа, аха Борис Гәыргәлиа имоуп, ҽаӡәы имоуп, Омар Беигәеи дареи ирыбжьысуа ашәҟәқәа, аха абри Ахьиба Вова иара ирыбжьаз ашәҟәқәагьы ссиршәа хашҭра рықәымкәа инхеит, акы акәӡам, ҩбагьы имоуп, аха абра цыԥҵәахак саԥхьар сҭахуп, иаҳҳәап. Иара Омаргьы жәеинраалала иҩит асалам шәҟәы, аригь жәеинраалала аҭак ҟаиҵеит. Жәеинраалала аҭак аҵара, абри иара ажанр ҷыдоуп, аурыс поезиаҿгьы, аԥсуаҿгьы аҭыԥ бзиа аннакылан иҭышәынтәалеит. Ҳаи, абааԥс, лаҳәуп ахьӡуп, Омар Беигәа изкуп, аҳ, иаҳауеи ԥсеивгарҭак ҳәа Омар иҟынтә иааигоит цәаҳәак, епиграфк аҳасабала, сара сзықәныҟәашьа ацзаргьы, сшьаргәыҵа иалоу мӷәуп, схахы чбаба илазаргь, исныруа хаҳәуп, цәарҭеиқәҵарак сылаиаргьы, сарцәом, иара ӷәуп, жәанынтә амра схаԥхозаргьы, ҳаи, абааԥс, лаҳәуп, аӡыхь ыжә ҳәа исырҭозаргьы, хымԥада ихәашьӡоуп, иҭәу амза сахәаԥшыргьы, сыблаҿы ибжоуп ҳәа, абас мацара иҟоуп абри ахьаа, амҳаџьыр ихьаа, агәаҟра, аԥсадгьыл агәхьаагара, абри аностальгиа дуӡӡа иҟоу иазкны Омар ииҩуаз иақәҿнаҭыртә еиԥш, Омар иҩуашәа, иара Ахьибагьы убыс ала ицәыригеит ари амотив, ари атема даара иӷәӷәаны иалагылоуп, уи ҽакгьы имоуп, Умар изку агьы, аха изхысҳәааз убриоуп, Лиана иқәбыргылоу азҵаарақәа роуп изхысҳәаауа. Абрахь дурхаргьы, иаҳҳәап, ауаҩы иаԥсабареи абри аԥшӡара, ахатәы драма, ахатәы ԥхьан Анатоли Лагәлаа зыӡбахә иҳәоз, 37-тәи ашықәс, арепрессиақәа рышықәс иара изаанагаз, ари са исзаанагаз ҳәа ҳхьеирԥшуеит, аха ажәлар ишырзаанагаз убри ала уирдыруеит иара. Мамзаргьы афилософиатә дунеитә хәаԥшышьа атәы уҳәазар, уагьы дыҟоуп, дыҟоуп, аха џьаргьы иубаӡом абри ҷыдала иаԥхьа ахықәкны иқәыргыланы абри аҩыза ажәеинраала жәаҩыроуп, аҩыза ахықәкы ихаҿы иқәгылаӡомызт, игәы иҵанаҳәоз акәын, аха игәы иҵанаҳәон убырҭқәа зегьы, избанзар уи ала деибаркын. Са исгәалашәоит, 80 шықәса рзоуп ҳәа соуп, сымҩашьозар, абри 70-тәи ахҭысқәа ааихсыӷьт шьҭа, Лыхнашҭа цеит, Ԥақәашь аизара аан, егьин абри ауу ҳәа ажәлар гылан ианыҟаз рхатәы милаҭтә зҵаараз, ҳаицны ҳаҟан Бзыԥ ақыҭан ашкол аҿы убра аизара, аҵыхәтәантәи аизара хдыркәшон, убра абри аҵыхәтәантәи ахҭысқәа ракәын, шьҭа еихсыӷьуан. Вова Ахьиба абра ауаа цәажәеит, ажәақәа рҳәеит, уа акадртә зҵаара цәырҵит, аполитика цәырҵит. Шьҭа 10-ҩык раҟара цәажәахьеит, дӡырҩуеит. Ус даацәырҵит иаԥсуа уамҭа ишәҵаны. Вова Ахьиба, Владимир, абри аԥсуа, ани акәымжәы каба ҳәа акәымкәа, имариан иӡаху аблуз, аԥсуа иқәа, азиацкқәа цырцыруа, иԥаҵа хәыҷқәа абас иԥшӡаӡа, даацәырҵын, жәеинраалак даԥхьеит. Уи ажәеинраала аӡәгьы дазыԥшӡамызт уа, аполитикатә еиндаҭларақәа, аполитикатә арахь ақырҭқәа ррежим иаҿагыланагьы политикатә цәажәарақәа ршор акәын уа иҟаз. Аха ани иара, уигьы Аԥсынра иазкыз акы даԥхьеит, убра аԥсуа жәеинраалак даԥхьеит. Абра игылаз зегьы-зегьы зқьҩык еиҵамкәа уаагылан, рлымҳа кыдҵан изыӡырҩуан. Убысгьы даԥхьеит, убыс ибжьы акеҩ, акеҩ, акеҩ ҳәа убра ашҭа иқәыҩуа Бзыԥ ашкол аҿаԥхьа ажәлар, анцәа уиныҳәа, дад, егьырҳәеит, ргәы кыдгылан иҟамыз, абри ргәы рҿыхеит. Абри аҟынтә, абри жәлар рпоет, егьи ҳҳәоит, рацәаҩ ԥыҭҩык ҳамоуп, анцәа ирызирҳаат, иҟамгьы ыҟоуп, аха Вова Ахьибагьы жәлар рпоет ҳәа изумҳәои? Шәара ишԥашәгәалашәо, аиеи? Исҭаху, нас, сара ажурнал «Алашараҿ» усҟан сшыҷкәынӡаз снанагеит. Иара ирлас-ырласны днеиуан ажурнал «Алашарахь», апоезиа ҟәша деиҳабын Мушьни Мқаиа. Мушьни Мқаиа убас иҟаз поетын, игәамԥхаз ажәеинраала иаразнак иҵәаӷәон, ма зҵаара дук ықәиргылон, инеиуаз апоетгьы даара игәиҽанны, деиқәшәаны днеиуазар акәын, акәымзар еиҿаны мариаӡамызт, избанзар сара кыр шықәса сидтәалан, издыруан иҟазшьа. Абри Вова даннеиуаз аамҭа ҳпоетцәа шыҩналаз акәымкәа, ахақәиҭра ду иман, ишиҭахыз ашә шьапыла абас днагәыҵасны, шьапыла ашә аартны дыҩналон Мушьни ҳахьтәаз. Убра гәырӷьаҿҳәашак шәзаазгоит, иҳәеит. Иарбан гәырӷьаҿҳәашоу, сҳәан. Иаха, иҳәеит, Борис Виктор-иԥа Адлеиба, иҳәеит, ҳашәҟәы ҭирҭаҿ апроспект аҿ дыҟан, иҳәеит. Дыҩналан аԥсуа шәҟәқәа аахәан игеит, иҳәеит. Аԥсуа шәҟәқәа убриаҟара ирацәаны иаахәан игеит, игәыдыҳәҳәалан, иҳәеит. Уи аҩыза сымбац сара, иҳәеит, аҳәынҭқар иҟаиҵо, иҳәеит. Адырҩаҽны ашьыжь ашәҟәы ҭирҭаҿы ԥсуа шәҟәык ықәӡамкәа иқәԥаан иргахьан. Аԥсны Ахада абри аҩыза аныҟаиҵа, изхысҳәаауа, абарҭ зегьы гәеиҭон иара. Насгьы иара дазҿлымҳан, иарбан ҩымҭазаалакгьы ианибалак, данеигәырӷьалак, автор дыԥшааны идиныҳәалон, абри уажәеинраала сгәаԥхеит, абри ацәаҳәа сышьҭанаԥааит ҳәа. Насгьы акырынтә нас ажәеинраалақәа ахьеилдыргоз егьиуаз дымнеиуази иара, иара иажәеинраалақәа анеилдыргозгьы, иара иаҵкыс баҩхатәрала еиҵаз, ма иара игәамԥхоз поетк шакәым дахцәажәар иуӡомызт. Убри лафны жәеинраалак имоуп, икьаҿӡоуп, зынӡа сшәзаԥхьон. Поетк иажәеинраала шеилдыргоз, аиеи, бзиоуп уи даара. Иҵегь ҭыԥқәак ааурыххароуп, иҵегь гәылла иааурыԥхароуп, иҵегь, иҵегь иааҵургәароуп, иҵегь абжьы ааургароуп, иҵегь маҭәак нашәуҵароуп, иҵегь акыр иааурҿыцроуп, Иӡлачуп уи макьана, иааӡылхыр азамана. Сара схәыцуеит, ирҳәо лакәу, арҭ зегь зылшо иара иакәу? Иара иакәу? Схәыцҳауа. Ажәеинраала аԥсы ахьҭаз идыруан. Аԥсы ахьҭаз идыруан, убри азыҳәан ажәа иныруан. Убри азоуп иахьагьы ихааӡа ҳажәлар рҿы иажәеинраалақәагьы ҿырҳәала изырҳәо, иаргьы дзыргәалашәо. Убри инаԥшьны иазгәасҭар сҭахуп апоет, нас, Анцәа иҟынтә алаԥш хаа ихуп, аха есымша аԥсҭазаараҿы ивагылалатәуп, дгәаҭалатәуп, иҭаацәа, ихатә ҩыза даара дивагылан, дицхраауан. Убырҭ зегьы инарыԥшьны иазгәасҭар сҭахуп Баҭу Арӡынбеи Ака Арӡынбеи шаҟа пату иқәырҵоз абри ауаҩы. Дара еиуаракгьы рыман, аха убри мацарагьы ахәа мԥшӡакәа, дахьыҟазаалакгьы даԥшааны, акры игзар иҭаны, деибыҭаны, зегь рыла абас ихылаԥшуаз уаан. Урҭ ахаан азыҳәа иаҳгәалаҳаршәалароуп, избанзар апоет иара ииҭахыз иҿахәы иҳәартә аҟынӡа днеирц азыҳәа аԥсҭазаараҿ изымхоз рацәан, убри аганахьала абарҭ аишьцәа даара ивагылеит. Апоети акритики абарҭ реизыҟазаашьа шԥаҟаз? Иаҳҳәап, иара дыззыӡырҩуадаз? Иара дыззыӡырҩуаз, ара иаԥхьан Владимир Константин-иԥа иҳәеит, акритик аиаша аниҳәоз, акритик аҵәылхра аналеимҵоз. Ҳҳәап, Владимир Аҵнариа, Владимир Агрба, иара ибзианы ихцәажәахьаз, Рауль Лашәриа, иара Вова Занҭариа, арҭ зегьы, Таиф Аџьба, дара аиҩызара бзиагьы рыман, Таифи иареи, Таиф дизыӡырҩуан. Таиф абра, абри ажәеинраала абра иҭҟьеит, абра арифма абра, абра аниҳәалак, иаразнак ирҽеиуан. Дахьыҟазаалакгьы уахыкала ирҽеины адырҩаҽны инаганы дизаԥхьон. Мушьни Миқаиа, иаԥхьан исҳәеит, апоезиа ҟәша деиҳабын, иааиҳәоз зегьы-зегьы абра азҵаарақәа ахьықәиргылоз, иахьаҵишьуаз, абри сажәеинраала иахьахьуаз иԥшааит ҳәа. Ани иахьахьуа шаҟа ирласны ириашоу аҟара, убри аҟара иаргьы аԥсы ҭалон. Нас убри ибҳәаз ауп изхысҳәаауа, иаҳҳәап, аԥсуа антологиа ду ҩ-томкны иҟоу, уи нас Мушьни Лашәриа, Алықьса Гогәуа, Платон Бебиа аиқәыршәара иалахәыз зегьы, аҩбатәи аганахь наскьагашәагьы акәымкәа, зыԥсоу гәаҭаны, ишахәҭаҵәҟьоу иажәеинраалақәа иреиӷьқәоу, игәылыршәақәоу, ихьыршәыгәқәоу ҳәа акрааҵуазаргьы агәыларҵеит, уигьы акыр иаԥсоуп, избанзар, ну, усшәа иҟоуп алитература аҭоурыхқәа рҿы, аԥсҭазаараҿы абри апоетцәа апиедестал аҿы ақәгыларҭақәа рыԥшаахьеит, аӡәы абна дгылоуп, иаҳа дҳаракны, егьи уи дишьҭагылоуп, егьиуп, дасу дара рҭыԥқәа алхны ирымоуп. Вова Ахьиба уажәы урҭ дреикануамызт, иара дагьашьҭамызт, аха урҭ аӡәы диҵахо даҟаӡам, иара алитературатә инаралцәа дрыҵахо даҟаӡамызт. Ибаҩхатәра убриаҟара иӷәӷәан, убриаҟара ицәқәырԥон. Уи гәамҭашьа аӡәгьы имоуӡеит, аӡәгьы дзаԥырхагамхаӡеит антологиаҿгьы, даара иӷәӷәаны иара дзыԥсоу ала иажәеинраалақәа агәыларгыланы иҟоуп, егьиуп. Егьыс, шаҟа иҳаздырго аҟара абыржә иахьыҟашәҵогьы сеигәырӷьоит, избан, Вова Ахьиба еиԥш иҟоу апоетцәа ҳкультура шьҭнахуеит. Ауаа ирдыруаз роуп, аамҭа цәгьак ҳҭагылоуп, абызшәа шәарҭа иҭагылоуп, алитературагьы хәыҷык ацхыраара, аҵгәара аҭахуп, аха иарбан литература, аурыс литература ҿыц ианалагоз шаҟа гәаҟра иҭагылаз. Нас Белински ицәырҵуа, ани ицәырҵуа, изырызгоз ауаа цәырҵит, егьит, аӡы ргара аҭахуп, ҳлитература изыругаша ҳамоуп. Ахьиба ида ааигәа-сигәа аӡәы иӡбахә ҳамҳәаӡаргьы, абри шықәсык зыӡбахә уҳәалаша поетуп, иааихмырсыӷьӡакәа. Абри апоет ирҿиамҭақәа рҟны дыззааҭгыло атемақәа шәҳазрылацәажәар сҭахуп. Иара ипоезиа аҷыдарақәа иамоу ҳәа иалышәкаауеи? Поет Ахьиба, иара нас ирлас-ирласны иахьагь сгәы иқәыҩуеит иара изҵаара, абарҭ сҩымҭақәа рҿы хә-жәеинраалак сҭынхароу иӷәӷәоу ҳәа. Ииашаз, ара хәба ракәӡам иҭынхаз, ара ажәеинраала ссирқәа иҭынхеит, аха абни иара ҳаизқәырӷәӷәаны иҳәоз хәба, урҭ иажәеинраалақәа абра иаԥхьан Владимир Константин-иԥа дзыԥхьаз аԥсҭазаара азхәыцра еиԥш иҟоу, жәаҩаҩык еиԥш ақәыџьмақәа, ажәеинраала «Сыҷкәын» иахьҳәеиуа, арҭ ажәеинраалақәа шедеврқәоуп. Арҭ Баграт Шьынқәба иҩымҭақәа инарываургыларгьы, изыҟоуҵеи ҳәа аӡәгьы изҳәаӡом, избанзар, арҭ ҩуп, арҭ ашьанҵа иаҩызоуп, ажәак узрымымхуа, жьак узрыцымҵо. Насгьы Ахьиба абри иара итемақәа убыс иҟан, аԥсадгьыл атәы зегь раԥхьа иргылон, аԥсадгьыл, ауаҩра, аламыс, аԥсуара, абызшәа. Абырҭ рҿы иара даара иҽԥишәон, иажәеинраалақәагьы бзиаӡаны ирылҵуан. Избанзар, арҭ иара игәы иҵхақәоз ракәын, арҭ иахьа дызлагылаз ракәын, нас 37 шықәса ари ҳхаҳгаз еибашьра уи шинырыз. Арҭ иажәеинраалақәа иахьа, аиашазы, ас еиԥш иҟоу ашәҟәы дугьы бзиоуп, аха хымԥада иахәҭоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, ҳаԥхьаҟа антологиа еиқәзыршәараны иҟоу абарҭ иреиӷьӡоу иажәеинраалақәа антологиаҿ иануп, еиҭах иреиӷьӡоу иажәеинраалақәа ираҩстәӡам, иреиӷьӡоу иажәеинраалақәа ҳажәлар рҿы, ҳҿар рҿы, уаҵәы игылоу аҵеира рҿы инагатәуп. Арҭ нхароуп. Арҭ аԥсҭазаара ацҳа ҳазхызҵо жәеинраалақәоуп аԥсҭазаараҿы. Арҭ удыруазароуп, арҭ уззымдырыз саԥсыуоуп ҳәагьы имҳәозароуп, избанзар, иахьа хәыҷык ҳаԥсуа культура, ҳаԥсуа литература иазхьамԥшуа иҟоу ыҟоуп, уи дара ирыгхоуп. Иахьа ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа ззымдыруа, ҳаԥсуа литература ззымдыруа, ҳаԥсуа журналқәа зыҩны имнеиуа ауаҩы сара саԥсыуоуп ҳәа ҿыӷәӷәала дцәажәар игәра згаӡом, избанзар уи есымша акы игуп. Убри игуоуп аԥхьаҟа дызмышьҭуа, убри игуоуп дызмырхәыцуа. Ҳкультура бзианы идыруазар, ҳҭоурых бзианы идыруазар, ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа зегьы бзианы идыруазар, ауаҩы сара иҵегь дыбзиахарашәа, иҵегьы игәы аартны, ижәларгьы бзиа ибо, иԥсадгьылгьы бзиа ибо, иҭоурыхгьы бзиа ибо дҟалон. Убри азыҳәа зегь раԥхьа иргылатәуп, ҳара ҳӡыхь, ҳара ҳӡыхь агьама мбакәа, ҽаӡәы иӡыхь агьама убеит ҳәа иузгәынкылаӡом, иуцәыӡуа рацәахоит. Ҭабуп. Сара аҷыдарақәа, ҷыдарас иадызбало ҳәа азҵаара ақәбыргылеит. Раԥхьа иргылан ҷыдарас иадызбало убриоуп, Владимир Ахиба хымԥада апоезиахь дааит, аԥсуа поезиахь аҳәатәы иманы. Аҳәатәы имамзар апоет, уи дызпоетхацәом. Аҳәатәы иман, аха иара аҵнариа ҳәа иԥсаҭа бзиахааит, иахьа зныкымкәа даҳгәалаҳаршәахьеит, статиақәа руак иагьахьӡиҵеит аҳәатәи аҳәашьеи ҳәа. Аҳәатәгьы иман, аха аҳәашьагьы дақәшәеит Вова Ахиба. Вова иҳәашьа, Вова иманера, Вова ихәыцшьа ҽаӡәы ипоезиа узаларҩашьаӡом, убриаҟара убыс ала оригиналра аҵоуп. Аха уи иара дазхәыцны иҟаимҵаӡеит, уи ицәа иалан, ишьа иалан, уи аҩбатәи игәасҭаз ҷыдарас убриоуп. Абри имаҷушәа, рацәак аҵанамкуашәа иубо ахҭыс, убри аурыс литературадырраҿы лирическое событие ҳәа азырҳәоит, алирикатә хҭыс ҳәа. Убри иара аду аҟынӡа акылгара дақәшәон. Ҽаӡәы, уара абри иалымҵыр ҟалап, садызцалеи ҳәа давсыр ҟалон поетк. Иара убри ибон апоезиа аԥсы ахьҭаҵәҟьо. Убри, убырҭқәа убоит, аԥшаахқәа. Егьи, алитература ду рацәак иныҟәнамцац атемақәа дрышьҭан иара. Ирҳәахьоу, еиҭарҳәахьоу, уи аҳәара, еиҭаҳәара уи иааиӡом адунеитә поезиаҿы, иаҳа Пушкин ииҳәахьаз ҽа формак ала, ҽа Тютчев ииҳәаз ҽа формак ала Блок иҳәар ҟалоит, аха зегь акоуп, Вова Ахиба ами, Дырмит ииҳәахьаз, Иуа Коӷониа иҿы иҟоу, Шьынқәба иҿы иҟоу, Мушьни Лашәриа иҿы иҟоу, ҽаӡәы иҿы иҟоу, Анатоли иҿы иҟоу ҳәа акәымкәа, иара ихатәык иман, иара ихатәы дунеи, ахатәы дунеи аԥҵара насыԥуп апоет изыҳәан. Владимир Ахиба ихатәы дунеи аԥиҵеит. Аҵыхәтәаны исҳәарц исҭаху, абри аԥсабара амаӡақәа илымҳа рызкыдын еснагь. Ами арҩаш еилаҽҽо иаауеит ҳҳәоит уахынла, иаҳҳәап, абри аҳәатаҳәасыла еиуеит, акы ыҟоуп, ԥсабаратә хҭысқәа, ԥсабаратә цәырҵрақәа зегьы ишырбоз акәымкәа, ҽакала ибон, избанзар, рыбжьы иаҳауан абарҭ ахҭысқәа зегьы, аԥсабара, аԥсҭазаара Дазҿлымҳан, дазыӡырҩуан, игәы иҭыҩуан, ихы иҭыҩуан, убри азыҳәаноуп, убри аӡырҩра ҷыда имаз апоет илаԥшҵарра иабзоураны ипоезиаҿы ихьшәашәамкәа, аԥсы ахаҵаны, еилашуа, абас аҟаҵашьа дақәшәеит ҳәа сгәы иаанагоит. Абарҭ роуп сара еиҳарак Ахьиба ипоезиа иаҷыдарақәаны избо, нас иара иажәа ртәашьа, иҳәоу ртәашьа ҽаӡәы итәы еиԥшым. Ԥсуа поетк дга, Вова, ԥхьан уара иааугон иажәеинраалақәа, саргьы акы срыԥхьеит, лара Лиана иаалгон. Даҽаӡәы дидкылан, абри диҿыԥшуеит, ма абри дизааигәоуп, абри иҟынтә иаауазар ҟалап ҳәа зуҳәаша акгьы имаӡам, ихатәы стиль аԥиҵеит ауаҩы. Ажыц ыҵхны икашәыжь, адгьыл ашәҭқәа зыншәыжь ҳәа имоуп ацәаҳәақәа, сара хаҭала даара исгәаԥхоит, иԥшӡоуп оумакала, насгьы егьҵаулоуп. Шәара ишәгәаԥхо, ҩ-цәаҳәак ирыдамхаргьы. Иаҳгәаԥхо. Аиеи, шәара ишәгәаԥхо. Адунеи зегь, дад, иуаароуп, иҳәеит. Адунеиаҿ иҟоу, дад, ҿароуп, иҳәеит. Уҟанаҵ, дад, қәԥароуп, иҳәеит. Уанаҵахагь, дад, цәгьароуп, иҳәеит. Ҭабуп. Шәара, Владимир Константин-иԥа? Иаҳҳәап, иара «Сдунеи азхәыцра» ҳәа имоуп иара жәеинраала хәыҷык. Абас иоуп. Са сдунеи илахҿыхуп, иҭбаауп, иреиӷьу сашәа уи иахҳәаауп, бара бакәзар, сгәы згаз итҟәаны, бахаԥхоит сдунеи ду бымраны, сыҵла ӷәӷәазар, бара боуп адац, сдәы иаҵәазар, бара боуп ашьац, иҳәеит, сҳәеит. Иҭабуп, иҭабуп даараӡа. Ааи, иҭабуп иахьатәи ҳаиқәшәара азыҳәан, апоет игәалашәара лашазааит, иҭабуп.